Sang? Stand ko ang selfie. Ganyan kanina. Ano kanina? Ano dahilan? Na-miss ko siguro. Wala ko stand ang selfie. Hindi na kanina, baka na. Yan na lang. Ano ko na ba? Standard ng cellphone niya. Nakalagay lang dyan. Ano, wala? Hello, mic test. So, Ayan, pala eh. Maupay nga aga. Please settle down. Mag-uumpisa na po ang ating Mass. Lahat muna, makinig muna tayo sa Mass. Tahimik muna tayo para sa pagse-celebrate ng ating misa. Bawal muna yung cellphone, bawal muna mag-usap-usap. Let us concentrate in the Holy Mass. Galangin po natin ang ating misa. Maraming salamat po. Maupay nga aga ha aton ngatanan, mga kabugtoan ko dida kan Jesucristo. Yana, Marso 22, 2024, ginsasaurok ha aton simbahan an okasyon han kapistahan ni Saint Joseph, the good husband of Mary, and also the 59th anniversary and fiesta celebration of San Jose United League Incorporated. An aton misa ginpapadangat pinaagi han sunod, for the soul of Emiliano Sancieta, Jose Zacarias. Para han pag-urusa han aton simbahan, ginhahangyo an ngatanan nga tumukdaw ngan kumanta han aton entrance song. Espiritu Santo. Maupay nga aga ha aton ngatanan. Maupay nga patpag. San Jose, diri ko na mabasa. San Jose titular, United League. Pasalamatan naton an Dios sa ika-59 nga tuig han pag-urusa dinhi ha aton pagsaurog han patron ni San Jose. An aton bug-os nga pasalamat, an ngatanan nga grasya nga aton nakarawat tikang ha Dios, pinaagi han panabang han aton mahal nga patron, San Jose. Ngan aton liwat ig-ampo nga kanunay magpakusganon ini aton pagtirikog para daigon an Dios dida kan San Jose para ipaabot liwat naton ngadto han aton mga anak, kaanakan, apuhan. Ini nga aton debosyon ha Dios dida han aton mahal nga patron nga hi San Jose. Aron kita mahimo nga takos nga makarawat ha Dios ini nga santos nga misa, aron naton an pasaylo. Kaluy-an unta kita han Dios nga Makagagahom han tanan, ug dad-on kita niya ngadto ha kinabuhi nga dayon. Amen. Amen. Let us pray. O God, who grant us by glorious healing remedies while still on earth, to be partakers of the things of heaven, guide us, we pray, through this present life, and bring us to that life in which you dwell. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Malayo. Pagbasa tikang han basahan ni Miqueas nga manaragna. Magin magmarangno ka unta han imo mga tawo, O Ginoo. An mga tawo nga imo ginpili, bisan kon nag-uupoy hira ngan naghibubulag didto han kagurangan, ginlilibutan hira hin magtambok nga mga tuna. Pakadtoa ngan pakauna hira didto han magtambok nga mga panabsaban han Basan ug Galaad, sugad han ira ginbuhat han maiha na nga panahon. Pagbuhat hin mga milagro para han amon, O Ginoo, sugad han imo ginbuhat hadto nga adlaw han pagbagawsa mo ha Ehipto. Waray na iba nga Dios nga sugad han imo, O Ginoo. Nagpapasaylo ka han mga sala han mga tawo nga nanhihisalin nga buhi. Diri ka nagpapabilin hin kasina ha kadayunan, kundi nalilipay ka hin pagpakita ha amon han imo dayuday nga paghigugma. Magmamaluluy-on ka na liwat ha amon. Pagtatamak-tamakan mo an amon mga sala ngan iglalabog mo ngadto kahiladman han dagat. Ipapakita mo an imo kamatinumanon nga dayuday nga paghigugma han imo mga tawo nga tuli ni Abraham ngan ni Jacob, sumala han ginsumpa hadto han amon kaapoy-apoyan ha maiha nga panahon. An pulong han Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. An Ginoo maluloy-on ug mahigugmaon. An Ginoo maluloy-on ug mahigugmaon. An Ginoo kalag ko, imo pagdayawon. An iya baraan nga ngaran akon pagdaligon. An Ginoo kalag ko, imo pagdayawon. An iya kamaupay diri mo lilimuton. An Ginoo maluloy-on ug mahigugmaon. Napasaylo hiya han akon mga sala. An akon mga sakit ginpapambal niya. Pinapahirayo hiya ha lubnganan. Gugma ug kaluoy ako niya tinatagan. An Ginoo maluloy-on ug mahigugmaon. Diri hiya kanunay nagbibinusa. Diri kadayunan an iya kasina. Diri kita niya ginsisirotan, sumala han igo naton ug kaangayan. Diri man kita niya ginbabalusan, sumala han aton mga kasal-anan. An Ginoo maluloy-on ug mahigugmaon. Sugad kataas hadton kalangitan, ha igbaw han tuna hinin kalibutan, amo man kadako an iya paghigugma hadton may pagtahod, kahadlok ha iya. Sugad nga hirayo hadton sinirangan han namamarapara nga katundan, amo man kahirayo an iya pagkuha tikang ha aton mga sala. An Ginoo maluloy-on ug mahigugmaon. Alayon pagkatugnaw para han Santos nga Ebanghelyo. An Ginoo maada ha inyo. Ngan maada man ha imo. An pagbasa tikang han Santos nga Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Paghimayaon ka, Ginoo. Usa ka panahon, hinarani hin pamati kan Jesus in damo nga parasukot buhis ngan mga makasasala. Nagtikang an pag-urutob han mga Fariseo ngan an mga magturutdo han balaod. Nakarawat man ini nga tawo hin mga makasasala nga nakikigsaro pa ngani ha ira. Sanglit ginsumatan hira ni Jesus hini nga pananglitan. May hadto usa ka tawo nga may-ada duha nga anak nga lalaki. Nagsiring ha iya an manghod, "Tatay, tagi na ako yana han akon malon ngan han mga iyagi." Sanglit ginbal-in han tawo an iya mga iyagi ngan ihatag ngadto han duha nga niya nga anak. Paghagos hin pira ka adlaw, iginbaligya han manghod an iya bahin, ngan biniya han ira panimalay dara an kwarta. Kinadto hiya hin hirayo nga mga tuna, diin iya ginkaragan an iya kwarta hin waray pulos nga kinabuhi. Gingasto niya ngatanan nga iya dara. Dinuroy nga inabot in dako nga gutom didto hadto nga dapit, nga nawarayan niya bisan ano. Sanglit, kinadto hiya pagtrabaho didto hin usa nga tuminungnong hadto nga tuna, ngan ginsugo hiya ngadto ha uma para magmangno hin kababuyan. Karuyag unta niya hin pagkaon han itinutubong han kabayo, kundi waray man nahatag ha iya hin ano nga pagkaon. Ha katapusan, nakapanmurubuot hiya nga nagsiring, "Patakas hin pagkaon an ngatanan nga surugoon ni tatay. Ngan aanhi ako dinhi nga haros mamatay hin gutom. Mabangon ako ngan makadto han akon tatay ngan magsiring, 'Tatay, nakasala ako han Dios ngan ha imo. Diri na ako takos nga isipon pa nga imo anak. Isipa na la ako nga usa han imo mga surugoon.'" Sanglit, binuhat niya ngan nilakat pauli ngadto han ira balay. Hirayo pa hiya han balay nga hikit-an hiya han iya amay. Hinalpan hin dako nga kaluoy an iya tatay nga nagdalagan hin pagtapo ha iya, ngan gindakos ngan ginhadkan hiya. Ngan nagsiring an anak, "Tatay, nakasala ako han Dios ngan ha imo, sanglit diri na ako takos isipon pa nga imo anak." Kundi gintawag han amay an iya mga surugoon ngan sidngon, "Dali, kuhaa an ginmamaupayi nga panapton ngan igsul-ot ha iya, singsingi ngan sapatosi hiya. Katapos, kuhaa ngan ihawa ninyo an pinatambok nga nati nga baka, ngan pagkumbiti kita. Kay patay na ini nga akon anak, kundi yana buhi na hiya. Nawara hiya, kundi yana gin-agian na hiya." Ngan nagtikang na hira pagkalipay. Hito nga takna, nakadto ha uma an magurang nga anak. Han pag-uli na niya, ngan hiraningay na hiya ha ira balay, hinbatian niya an tukar ngan sarayaw. Gintawag niya hin usa han mga surugoon nga nagpakiana ha iya, "Ano ini nga rugyaw?" Nagbaton an surugoon, "Inuli an imo bugto, ngan iginpapaihaw han imo tatay an pinatambok nga nati nga baka, kay inuli hiya nga maupay an lawas." Duro an kapungot han magurang nga bugto, sanglit waray hiya sumulod han balay. Ginawas han amay niya, ngan ginhangyo nga sumulod hiya. Ginbaton niya hi iya tatay, "Hunahunaa daw. Sulod hini nga mga katuigan, nagbudlay ako sugad hin uripon para ha imo, nga waray gud ako sumupak han imo mga sugo, bisan makausa. Amo in ginhatag nimo ha akon? Waray ngani bisan la kanding nga ipapahalipay ko han akon mga kasangkayan. Kundi ginkaragan hini nga anak mo an ngatanan nga mga hi-agi ha maraot nga kinabuhi, ngan iya pag-uli, asay mo lugod igin-ihawan hin pinatambok nga nati nga baka." Nagbaton ha iya an amay, "Anak ko, dayuday ko ikaw nga kaupod dinhi, ngan imo an ngatanan nga akon mga butang. Kundi kinahanglan maglipay ngan magraya kita, kay namatay na ini nga bugto, nga imo bugto, kundi yana buhi na hiya. Nawara hiya, kundi yana hin-agian na hiya." An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, O Kristo. Dayon pagkalingkod. Maupay nga piyesta ha aton ngatanan. Maupay nga piyesta. Viva San Jose! Viva San Jose! Yana, kay Kwaresma man, an aton liturhiya hiton Sabado, an ikaduha nga Domingo ha Kwaresma. Amo nga waray kita Gloria liwat. diri natugot an liturhiya. Pero an aton intensyon ay amo la gihapon dida kan Señor San Jose. Han aton ebanghelyo, nabatian naton duha ka anak, di ba? An usa, nag-aro an iya bahin, an mga hiagi, an iya gingastos kon diin-diin man. Tapos naubos an iya kwarta, nagutom hiya, hinumdom hiya nga damo pagkaon ha ira. Ngan binmalik hiya ha ira. Pero aada hiya hunahuna nga bangin niya kasinaan an iya tatay. Amo gin-unahan niya pagsiring nga, "Himoa na la ako nga alipin, isipa na la ako nga alipin, kay nakasala man ako." Pero waray kanayon, kay pag-abot niya, nakit-a niya an tatay. Ginmahaw pa niya an tatay pakadto ha iya. Ngan gindara ha ira, ginsunuban hin maupay nga sinina, ngan ginsulutan liwat niya hin singsing ngan sapatos. At tapos, pinayawan pa hiya pinatambok nga nati nga baka, nagrayhak hira. An usa nga bugto, aada la niya bahin, nagtrabaho ha iya. Grabe an sakripisyo han usa nga bugto, magulang, the elder son, ngan pag-uli niya, may pulong hiya kay ano nga may nagrayhak. Adto na ngay-an an iya bugto. Adto na ngay-an an iya bugto. Mao nga hiya, natural, nagselos hiya. Kay an iya ngani bugto nga nagwaldas han ngatanan. Ginpaihawan pa lugod, may-ada pa lugod pagrayhak. Ako nga grabe an sakripisyo, waray lugod. Siring han tatay, "Anak, dayuday an aton pagkaulupod dinhi. Ini ngatanan imo ini. Ay, sa lain nga oras kay ini nga oras, oras ni pagrayhak. Kay ini aton bugto nga nawara, anhi na." Mga kabugtoan ko kan Cristo, bisan Kwaresma yana, oras liwat naton ini nga pagrayhak. Kay an uba dinhi, bangin yana pa la kamo pagkita. An uba dinhi, an iba dinhi, yana pa la niyo pagkakit-i ini lubos nga tuig. Di ba? Kay maaram kamo, kita nga mga Pilipino, kon gusto nimo ipunon iton mga tawo, magpakaon ka hin libre. Pag waray kaon, ay waray iton. Di ba? O pira na ka rally-rally an ira gintawag nga mag-people power. Waray nagkadto kay ano? Waray man pagkaon. Waray man salapi. Tabi an salapi, di ba makadto sira? Bisan mag-promise ka la nga may-ada pagkaon didto, may-ada panhatag ka salapi, makadto ito. An problema, kon makadto hira, waray pagkaon, waray salapi, patay ka liwat. Kita, magrayhak kita, pero maaram kamo. Labot la ito nga pagtan-aw. Ini realidad ini ha aton kinabuhi. Realidad ini ha aton kinabuhi. Nga matuod, nabalik la kita ha Dios kon kita aada na han karautan, aada na han kalisdanan, aada na hiton nalubog ka na, lugmok ka na hin kakurian. Realidad ito. Ini nga patron ni San Jose, 59 years na ini naton nga ginkuan, ginbubuhat, di ba? Sa urok. Ini pahinumdom ini ha aton. Nga ha kalipay an kakurian, kagaan an kinabuhi nga kabug-at, kunta kita aada pirmamente ha Dios. Di ba? Aada ka ba ha Dios? Ha, hain ka ba yana natukdaw? Ha Dios o ha iyo Dios? Ha Dios, Dios, ha Dios. Dapat ha Dios ka. Pero kon kitaon naton, pakianhan ko kamo, hain kamo natukdaw yana? Where do you stand for? Which side do you stand for? Di ba sa Dios? Kayo, sa Dios ba? An mga bata, sa cellphone yan eh. Kayo, saan kayo? Sa Dios, di ba? Pero kon kitaon naton an mga detalye, sabi pa, single pera, the detail, the devil is in the detail. Kon kitaon naton mga detalye, kon aada ka ba ha Dios, sige daw. Hadto nga mga nobena, an nakaagi nga nobena, nakain kamo? Nakadto kamo ha nobena o nakadto kamo ha iyo Dios? Pira man la it nag-attend didto ha nobena? Diri kay harayo, di ba? Makuri it sarakyan. Ini nga ragmutan, nakain kamo? Ini nga mga trabaho, nakain kamo? Balitaw, amo ini it kamatuoran. Kon siring naton generally, natuon ka ba han Dios? Oo. Pero an imo nga mga ginbuhat, an detalyado nga ginbuhat nimo, nagsisiring ba ini nga mga butang nga ikaw natuon ka han Dios? Kitaa ini San Jose. Waray man ini iya ginyakan. Waray nasulat nga ginyakan ni San Jose. Pero iya ginpakita an iya kinaiya. Kitaa ini. Han nagburod na hi Maria, ano an una nga reaksyon ni San Jose? Waray man ito kasulat, pero ano ito nga reaksyon niya? Nag-uuhunahuna hi San Jose nga, "Karauton ko ba ini nga babayi o diri?" Ay, maaram kamo. Anay, maminaw anay kita kay sakit ha lalamunan. Kitaa San Jose. An hunahuna ni San Jose, kon iya ini karauton nga babayi, patay hiya. Kay han balaod hadto nga panahon, diri pwede updan an babayi nga nagburod nga waray asawa. Amo adton balaod, ano adto an kuan, an parusa adto. Kon maburod an babayi nga waray asawa. An parusa adto, maaram kamo? Ginpapatay hira an babayi. Kon naburod hiya nga waray asawa. Maupay na la nga waray na ito nga balaod yana. Kay kon may-ada pa, kunti na la kami nga mahabilin. Pero ginkarawat niya ni San Jose. Gin-updan niya hi San Jose, hi Maria. Gin-alagaan niya. Hira nga duha nag-upod. At ini pa, buros na hi Maria. Insignan nira, "Pakadto kamo ha Betlehem, kay isusulat an ngatanan nga tawo." An census, di ba? Nagpa-census adto, kay siring ni Cesar Augustus, ginsignan niya an mga Pariseo, an mga magbabalaod, kay papanganak ini nga Mesiyas. Amo siya, siring niya nga, "Patayon ko na la ini." Hi Herodes nagsiring nga papatayon ko ini. Amo ito nga the Innocents' Day, di ba? December 28. So, kadto niya, papalista. Pagkadto na ha Bethlehem, pag-ulpot na ha Bethlehem, inabtan man liwat ni Maria an iya kapanganakan. Waray na hira lugar. Kay damo tawo, diin man hira nakadto? Didto ha parasan. Didto ha sabsaban han mga hayop. Kahuman, may-ada ba ginsiring hi San Jose? Waray. Waray hiya ginyakan. Kahuman adto, ginpanganak, nakada na an mga wise men. Siring han mga wise men, "This shall be the sign of the downfall and rise, the witness of the downfall and rise of Israel." Hira, ginsanto nira an bata. Naghunahuna hi San Jose, hin-o ba gud ini nga bata? Pero waray hiya pagyakan. Kahuman hito, amo adton presentation of the Lord. Nakadto naman hi Simeon. Hi Simeon na liwat nagsiring, "This child shall be the sign of the rise and downfall of Israel." Hi San Jose, may-ada ba ginsiring, ginyakan? Waray. Ano la it iya ginbuhat? Nag-ampo hi San Jose. Nga namahong-pahong hi San Jose kon ano an kagustuhan han Dios. Mga kabugtoan ko kan Cristo, sakto kamo. Kay dinhi damo man hini mga waray la, hilom la, tahimik la, waray la kibo-kibo. Sakto kamo. Pero bangin tahimik la kamo, waray kibo-kibo, kay nadiri kamo pag-amot. Nadiri kamo pagbulig. Maupay kunta kon tahimik kamo, waray la ginyayakan, pero may-ada ginbubuhat. Sugad ni San Jose, waray hiya ginistorya, pero may-ada hiya ginbubuhat. Kay ano? Namahong-pahong man hiya ha kagustuhan han Dios. So, amo ini an mensahe nga amon ipaabot ha iyo. Ini nga patron, ini nga ika-59 nga tuig han aton pagsaurog han pasalamat ha Dios han mga grasya nga aton nadawat pinaagi ni San Jose. Mamahong-pahong kita. Hain na ba kita? Maupay ngani nga waray it aton misa. Kay para ini nga mga kabataan, mahanumdom kon diin kita tikang. Kay bangin mahingalimot ini nga siring nga, "Dinhi naman ako Manila." Waray naglabot ha ira didto. Pahinumdom ini ha aton ngatanan. Tinuod la. Kaiha ko na nga waray pagmisa, waray. Siguro mga almost 20 years na liwat. Yana, napilitan la ako. Classmate gud kami ni Upong Baro. Nakilala kamo ni Upong Baro? Classmate kami ni Upong. Kababayan kami ni Father Lito Conejos. Dumdum gud kamo mga parahumog, ano? Hin-o pa ba it na-assign didto? Waray pag-assign dida. An seminarista. Didi na ako ka-ordain. Pero nakadto la gihapon. So, amo ini mga kabugtoan ko. Mamahong-pahong kita permanente kon ano it kagustuhan han Dios. Labi na ini nga panahon an aton history nga usa kita nga nasod. Kon nabatian ninyo kakulop, an usa nga adlaw, dida han investigation han TRICOM committee, Triad Committee, nakita ninyo nga nagpupundo ini nga disinformation ay ada dida. Amo kita, mamahong-pahong kita kay tutdoi ninyo nga mga kabataan kay diri nira makaaram. Kay an target gud ini, diri man gud disinformation la. An target ini is rubaon an aton values. Para kon maruba na an aton values as Filipinos, values as Christians, madali na nira kita nga pulahon. Amo nga kita ini nga pagsaurog, usa ini nga mga butang nga magpakusog ha aton values. Kay kami nga mga padi, kami liwat magtututdo nga protektahan ini nga mga values. So, 50 ka tuig na ini naton nga ginbuhat. Padayon naton ini. And mientras nagpapadayon kita, igtutdo liwat naton an aton mga kabataan para diri ini maputol. Para ini magpadayon. Ngan ini, diri na naton kinahanglan hin damo pa nga information dissemination. Sugad ni San Jose, mamahong-pahong kita han kagustuhan han Dios. Amen. Magkatukdaw kita. Lain pagkatukdaw para itugan naton an aton pagtuo. Gindadayaw naton an Dios tungod han iya mga baraan. Mag-ampo kita isip usa nga katilingban nga natuo kan San Jose. matinapuron han iya mga panaba, ngan masiring kita, pamatia kami, Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Tungod han mga tinubyanan han simbahan, ug han ira may kasiministro, nga magin tinuod hira nga susbaranan han Kristohanon nga kinabuhi para han ngatanan. Mag-ampo kita han Ginoo. Tungod han mga punoan han aton nasod, lalawigan, bungto ug barangay, nga manguna hira han molupyo ha tim-os ug hul-os nga pagserbisyo, mag-ampo kita han Ginoo. Tungod han ngatanan nga nagtatalinguha hin pagbag-o han ira kahimtang ug kinabuhi, nga tagan hira han Dios hin grasya ngan kumarawat hira hin bulig tikang han ira igkasi-tawo, mag-ampo kita han Ginoo. Tungod han ngatanan nga nakilala ug nagdedebosyon kan Señor San Jose, ngan an ira pagsarig han iya panabang, ngan an ira tinguha hin pagsubad ha iya, an iya mga pananglitan diri mapakyas. Mag-ampo kita han Ginoo. Tungod han aton ngatanan nga dayuday mag-ukoy kita, puno hin kahadlok han Dios ug pagkilala han iya kaburut-on para ha aton. Mag-ampo kita han Ginoo. Amay nga mahigugmaon, ha amon pagpasidungog kan San Jose, imo kami ginpahinumdom han imo mag-upay nga mga buhat para ha amon ngan han San Jose United League Incorporated Manila Chapter. Pamatia kami ngan an amon mga kaurupdan didto ha San Jose Dulag. Ngan ipatagamtam ha amon ngatanan an imo waray pagpapas nga kaluoy. Pinaagi ni Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Alayon pagkalingkod ngan isusunod naton an liturhiya han Eukaristia, ug yana isunod naton an paghalad. Dali po. Let us pray to God Almighty Father, that our sacrifice may be acceptable to God. May the Lord accept the sacrifice at your hands, the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Through this sacred gift, we pray, O Lord, may our redemption yield its fruits, restraining us from unruly desires and leading us onward to the gift of salvation. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. With your spirit. Lift up your hearts. Lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. For you will that our self-denial should give you gift. Humble our sinful pride, contribute to the feeding of the poor, and so help us imitate you in your kindness. And so we glorify you with countless angels, as with one voice of praise we acclaim. Halayo pagkaluoy. You are indeed, O Lord, the Mount of all holiness, and make holy therefore this gift, we pray, presenting thou your Spirit upon them that they will fall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and, giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and everlasting covenant, which shall be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that by taking the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope, Roberto, the Bishop of this place, and all the bishops and the clergy everywhere. Remember our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection. Yana, aton ig-ampo an mga miyembro han San Jose United League Manila Chapter nga nangamatay. Kon naliwat an aton mga tuan kapartihan, an ira kalag. Bring them and all the departed into the light of your presence. Have mercy on us all, we pray. Aton ngatanan nga mga miyembro, buhi nga miyembro an katilingban. Ngan an aton mga urupod nga waray dinhi an aton pagsaurog. Ngatanan nga nagbulig ha aton, an mga hermano, an hermana, an mga tuig, an mga lalaki, an mga babaye. That the Blessed Virgin Mary, the Mother of God, with Blessed Joseph, her spouse, the patron of the United League, the apostles and saints, and all those who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, with him, and in him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Let us say, those command and formed by divine teaching, we dare to say. Deliver us, Lord, we pray, from every evil, and graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Kay imo man an ginhadian, an gahom, an himaya, yana ug ha kadayunan. Amen. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you." Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of our Lord Jesus Christ be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. Peace be with you. Maupay nga Yes. Not only say the word, and my soul shall be healed. Let us pray. Layong pagkatugdaw. May the divine sacrament, Lord, which we have received, heal the inner depths of our heart, and by its working mightily within us, make us partakers of its grace through Christ our Lord. Amen. Thank you for the invitation to celebrate Mass. May we ask the officers, pagkadiyan, mga officers, officers, hermano, hermano, hermano and officers, para for the blessing. Hermano and officers for the blessing. Pagkatapos ng blessing, let us sing the hymnal. An mga hermanos, katapos an mga luminarios, kalayo kita nga front. Sige na, kay may nagpapamisa. Malayo ka. An mga officers. Let us all stand. May I ask you to join me with our hands and pray with me the prayer of blessing. God our Father, we thank you for these men and women of the San Jose United League Incorporated. Nga imo ginpili aron mamuno ini nga kapistahan nira. Bendisyoni hira, Ginoo, an ira pamilya, ngan tagi hira, grasya hira, gin-aalo ini paglakaton ngadto ha kinabuhi nga dayon. Ini amon pangayo pinaagi ni Cristo amon Ginoo. Amen. Let us all stand. Magtugdaw, katugdaw kita ngatanan. Na, diri kamo. Let us all stand. Waray na tawo. Kantahan naton an himno ni San Jose. The Lord be with you. And with your spirit. And may the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Holy Sacrifice of the Mass been offered with peace and always reflect on the divine intent and the will of God. for the United League, for our family, and for this journey. Thanks be to God. Kalayon an mga pictorials with the married, with our priest. Please come forward kasi may pupuntahan pa po ang ating pari. Yung mga hermanidad po, hermanos, hermanas, yung magpapapicture po, maaari na po kayo pumunta sa gitna. Bilisan na po natin kasi meron pa pong pupuntahan ang ating